Guys, tiny house. Vang nom a nom khat nan vetsah ving e. Lai ham tile mun dang ngai poi che. Kholep Vangkho. A dei lo mun. Kei mun nom na het kei ji che. Alim to to lo. Hello, hello. Mi hina alim to kito to mun a chi cho. Tuni ka kisil lo kan gel do. Na lo le guys. In jong, very tiny but very fantastic. Nom bol jing e. Asa mo mo nge. Happy ne no nom vale. Na sim hoi behseh jeng le. Nal dan dan. Cha. Nong photo shoot na ding a vang von hi. Leitol ka e vang ina. Thing ke yang ga dim set kit. Mun nom ngen hi o. Lai dang ei poi. Gam dang ni hi sa ni te. Kholep Vangkho ei poi. Sadar Hills, Northern Kukiland a. Ji Kholep Vangkho a um hi ji. Na pau pau he o. Kikap to, kikap to. Nasa tho e, guys. Pa cha hoi on tu ben lai ve. One he one. Gi bet ji. Yong lo, normal jeng. Yong lo, chan chu hi sa tau te. Bye bye. Le Kholep Vangkho lampi chu hin. Lai hi. Ai, ong lut na chu. Sir. Ipi na sei nom am? Well, from last time we have over to investigate about this, your health with a beautiful nature. You know, could you please explain us something about this? Nal dan je, guys. Ni thum kon ni dang chan. Hello, pera he la pi ke da. Hello, pen in ka bo. Ing ha bon kila man lo, hello. Hello, pet ga kin. Ngai tham ta kha ga forward mo. Ni me he za khat ni pa la forward pa la.